Kermanotak te jayeb ayex ta banti anaik. Ja' te octubre ja' u yu'un te mes yu'un te Reforma Protestante. K'alal bajt te Kajwaltike, cha'kuxat te Kajwaltike, mo bael potsol bajt ta tokal. Ay jun tiempo te mayuk ni jun religión. Pero patil te papaetik, te ajwaliletik, la sjachik te religión ja' te Iglesia Católica. Jich jajch talel hasta ta 1517 te Martín Lutero te la sts'ibay te tesis, te 91 tesis, ta banti Wittenberg, ta banti Alemania. Tey jajch talel a te Reformae, pero te Reforma ma ja'uk te ya jka'betik yan smolol te bin yak'oj ta nopel te Kajwaltike, sino que ya xbootik ta mero banti jajch talel te sk'op Diose, ta banti Jeremías capítulo 5, Jeremías 6, Jeremías 6:16. Jich la yal te Jehová te Dios ku'untike: Tejk'an abaik ta banti beetik, ilawilik, jojk'oy awaik, jak' awaik banti ay te namey beetike, banti wan ay te lekil be, y teme xbeenex a. Y jich me ya sta slamalik k'inal kawa'iyik, akux awo'tanik. La yal te yantike: Ma jk'ankotik, xchi jajchel. Tiene que ya sujtotik yan vuelta ta banti be, pero mach'a a te be, ja' te yal te Kajwaltik: Jo'on te beone, xchi te Kajwaltik Jesús. Ja' be te Kajwaltike, ja' te sk'op Diose, ja' me te único reglamento ku'untik. Te bin ts'ibabili, ja' ya jpastik, te bin ma ts'ibabili ta banti sk'op Diosi, ma ba ya jpastik. Ay bayel te bin t'ujbilik ta pasel, bin nax yutsil ta pasel, aunque t'ujbil kawil te ja'ate, pero teme ma ba jich yaloj te Diose, ma xapas. Ja' Reforma Protestante sbiil abi, yu'un te k'alal jajch talel te religión católica, la skap sba yu'un te cultura y tradición yu'un te ants winiketike, sok te spensar te ants winiketike, la skapik sok te sk'op Diose, ja' sbiil ta español sincretismo sbiil o kapbil, xchi wan ta jk'optik abi. Pero ma xju' ya jkaptik sok te cultura ku'untike, o te bin jnopojtik jo'otike, porque te ma'uke ma ba lek ya xk'ot, sino que ja' nax único ya jpastik te bin ts'ibabil ta banti sk'op Dios. Ta ban libro yu'un Levítico, Levítico 10:1, te jilem a, te ts'ibabil jilel a te bit'il k'ot ta pasel. Ay jun libro sbiil te Fuego Extraño sbiil te libroe. Ta banti Levítico 10:1. Te Nadab sok Abiú ja' snich'nab te Aarón. La yak'ik a te jun incienso. Y la ya'bey sk'ajk'al. La yak'ik xan yan incienso. Y la ya'beyik Dios te k'ajk' te ma ja'uk yaloj te Kajwaltike, ja' sbiil fuego extraño. La yotsbeyik xan smolol o la ya'beyik xan, k'an spasik xan yan a te bin yaloj te Diose. Te incienso a'bebil yu'un te Kajwaltike, ja' xapasik xchi sk'oblalik, pero ma jichuk, sino que la yotsbeyik xan yan smolol para que yu'un wan más t'ujbil ya xk'ot, yu'un wan más lek ya xk'ot ta yalik te bin ya spasike. Jich a tiempo in, hermanos. Aunque t'ujbil yak awa'iy te bin yich' pasele, aunque k'ax lek xan kawa'iy, pero ma me xapas teme ma ba jich ts'ibabil ta sk'op te Kajwaltike. Ja' tiempo ini bayel te bin ya spas te ants winiketik ta banti temploetik. Bayel bin yotsojik ta banti templo te mayuk ta sk'op Dios. K'unk'un a och bael ta banti temploetik y yots spas te ants winiketike. Ay la jich k'ot ta pasel. Ay la jun pastor, pero te pastore ay te snae, ja' me slak'oj sba sok te temploe, ta banti casa pastoral. Ja' yu'un te pastore ay jun koj te smise o gato. K'alal sk'opon Dios te hermanoetike, x-och tal te mise, ya xyuts'in te hermanoetike, xtal stijtilan te mach'a ay ta sk'oponel Diose. Ja' yu'un k'alal antes que ya xyich' k'oponel Dios, ya yich' chukel te mise para que ma ba ya x-och talel ta banti templo y ya xyuts'in te mach'a ya sk'opon me Kajwaltike. Y te diáconoetike k'ayik a te diáconoetik te siempre ya yich' k'oponel Dios, ya yich' chukel te mise, k'ay a te diáconoetike. Way sbak'etal te pastore, y jil te skerem ta pastoril. Y jichnix a, k'alal cada vez sk'oponik Kajwaltik, ya yich' chukel te mise. Y k'alal cham te mise, k'an sk'oponik Dios, te yalik ma ba jk'opon te Kajwaltik orita, xchi. ¿Bi yu'un? Porque mayuk te mise. K'ayemotik a te ya jk'opon te Kajwaltik, tiene que ya jchuktik mis, pero mayukix, ja' yu'un ya me lek ta yan te mise. ¿Ya bal awil? K'ayik ta costumbre jich och ta banti templo, k'unk'un a och bael, y k'ay a te ants winiketike. Bayel te bin ma lek ta pasel ta banti temploetik, hermanos y amigos, y tiene que sujtotik ta banti sjajchibal, ta sjajchibal ta banti sk'op Dios, ja' me reforma sbiil abi. Te reforma ja'uk te ya kapas reformar, kawotsbe muk'ul bocinaetik, kapas muk'ul concierto, kawotsbe lucetik, ma ja'uk reforma sbiil abi. Te reforma ja' te ya sujtotik bael ta banti base te ja' te sk'op Diose, te mero jich ya jpastik te bin ay ts'ibabil ta banti sk'op Dios. Aunque t'ujbil ta pasel, aunque yan ta pasel a, pero teme mayuk te sk'op Diose ma xapas. Bayel te bin ya xju' ya kaltik te a mine. Ja' stiempoil in, hermanos, bayel me te jalwanej sbiil o profetaetik ya xju' kawil ta banti Jeremías 23:21. Yak ata ilel te a te jalwanejetik te a te jalwanej ya yal sbiilik o profetaetik, pero ma ba smelelil ya xk'opojik. K'alal jajch tal ja' 2020 ini, ay jun profeta ma kalbetik sbiil. Ya yal te waye, jo'on ya jpas profetizar, ya yal te Diose, xchi te waye winike. Ya yal te Diose, ja' 2020 ini, ja' la jun año de prosperidad, jun año de bendición. Amén, xchi te gente. Mero bayel ya smulanik, stoy sk'abik, y mero ya smaj sk'abik yu'un te yak ta k'op te profetae. Y ma jich k'ot ta pasel. Ayotik ta chamel, ayotik ta pandemia, tal te coronaviruse. Ma meleluk te bin la yal te profetae. K'alal julix te chamele, ay xan jun profeta la yal ta televisión: Jo'on ya jpas declarar, xchi. Ya jmil te viruse. Orita chamel nax xil te viruse, ja' mayuk yu'el te viruse, chamel nax xil. Yo lo declaro, xchi te profetae. Amén, xchi te ants winiketike, stoy sk'abik, mero contento ayik. ¿Banti ay? ¿Banti jich k'ot ta pasel? Ayix más de 70,000 muertos, 70,000 ta tul ma chamenix ta banti jlumaltik México. Ja' te bin la yal te profeta slot, ma meleluk. Yal ta banti Jeremías 23, versículo 21. Ma ja'ukon la jtikun bael me profetaetik ine. Pero ja'ik nix jajchik ta ajnimal, ma ba la jk'oponik, y bayel bi och yalik, xchi te Kajwaltike. Ka'iyoj ta banti Jeremías 23:25. Yo he oído los que aquellos profetas dijeron, ka'iyoj stojol bin yal me profetaetik ine, profetizando mentira, puro lotil te bin yalbonik ta skuenta jbiile. Jich ya yalik: La jwayichtay, la jwayichtay, xchi te profetaetike, slotik, mentirosos. Hermanos y amigos, te ya ya'iy mensaje ini, ya me sk'an yak anopik ta lek te bit'il ay te sk'op Diose. Ya sk'an kawa'iyik melenibal bin ya yal me winik ine, aunque ya sk'opon Dios, aunque ay xik', aunque mero sak sk'u'. Puede ser que jlotil profeta. Ya sk'an yak anop, ya sk'an kawa'iyik teme ma ba ay ta sk'op Diose. Entonces ma xapas. Te Jesús, te Jesús de Nazaret, te Cristo, ja' mero maestro ku'untik. Ja' yu'un ya kal jo'on teme ma ba yaloj te maestroe, bistuk ya jpas teme ma ba yaloj te maestroe. ¿Bin yu'un kapas ja'at teme ma ba yaloj te maestroe? Ja' nax ya jpastik te bin ts'ibabil ta sk'op Dios. Ja' yu'un yal te Kajwaltike: Jo'on te beone, xchi te Kajwaltike. Yo soy el camino. Ja' xat'un te be, teme och apas te apensar ja'at, och apas te cultura yu'un te jlumaltike, ma ba ayatix ta be, ayatix ta apensar ja'at, ta spensar ants winiketik, o ta cultura, pero ma ba ayatix ta be te ja' te Cristo Jesús. Ja' reforma ini, te octubre, mes de la reforma, ja' me jnoptik te ja' ya xbeenotik a te be te ja' te Cristo Jesús. Chikan banti ya xbajat, aya me awa'iy, nopa me awa'iy te bit'il ay te mero ay te sk'op Diose, ja' mero base, ja' mero regla, ja' mero reglamento ku'untik te sk'op Diose. Aunque bin nax yutsil, aunque bayel yutsil te ta pasel te bin ya jpastike, pero te ma ba ay te sk'op Diose ma me jpastik, ja' nax jpastik te bin ya yal te maestroe. Y ma me xlok'ex ta be, te be ja' Cristo Jesús, ja' be te tiene que ya sk'an ya jt'untik.